Aytma d yessetma, berrkat daɣ did-neɣ tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt, lli ɣ a nettaws i imumen afad ad issan ma s umen d ma f umen. Tiklit-ad a gma-tneɣ Anir, ra nsawel f lɛibada. Mac ur ta nsawel ad aɣ daɣ tbarek lḥelqa. Iyyih a gma Sifaw. إلهنا الصالح يا رب، أبونا السماوي، ar k-ntcekkar a Sidi Ṛebbi, ar k-ntḥmad f tayri-nnek ya Ṛebb. Cukran a Sidi Ṛebbi, acku kiyyin a igan Lilah lli yesteḥqan lɛibada-nneɣ, lli yesteḥqan ttesbiḥ-nneɣ, lli yesteḥqan lmejd a Sidi Ṛebbi. Mayan f dderk daɣ ntacka a Sidi Ṛebbi, nnek samḥ-aɣ, ɣfer-aɣ ya Ṛebb kulci lxaṭaya-nneɣ. D ya Ṛebb tɛawnet-aɣ dima ya Ṛebb, bac lɛibada-nneɣ ad bedda tga lɛibada lli igan عبادة روحية ya Ṛebb, lli igan lɛibada tga عقلية ya Ṛebb, منطقية في نفس الوقت ya Ṛebb, tga عبادة عملية. Ar k barra ntcekkar f lweqt-ad lli aɣ daɣ tefkit, barka tɛawnet-aɣ. Ad ak-yili lmejd s isem Yasuɛ. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, ar nsli di ddin, ar nsli di lɛibada. Is d imasiḥiyen ar ttɛbaden neɣ d uhu? Iɣ ar ttɛbaden, manik s ar ttɛbaden? Iyyih, ɣir s izwur imken ɣir dar yan ttɛliq f lmusṭalaḥ zwar n ddin, yeɛni lqlit ladyan tlla gis lɛibada, is d lmasiḥiya nettat lɛibada-nnes, mamek tga lɛibada-nnes, ɣir s izwur beɛda nra necreḥ nnuqṭa-yad lli hiya ddin. Lmasiḥiya gma nekkni ur numen is tga ddin. Yeɛni lmasiḥiya numen mas d is tga yat lḥayat, yat tudert, yat luslub lḥayat lli s ixeṣṣa as tt-nɛic. Lmasiḥiya, yeɛni, uqli nettini lɛibada ɣ lmasiḥiya. Yeɛni, lɛibada s ugayu s tga luslub lli s ixeṣṣa amumen ad dima itɛbad Sidi Ṛebbi, dima ar itwaṣal d Sidi Ṛebbi. Fa, yeɛni, lmasiḥiya ger-as lferq, yeɛni, uqli nenna ladyan hiya, mkelli s nna lli necreḥ ɣ izwur kullu, هي محاولة من البشر لفهم وإدراك يعني الله, neɣ d خطة الله, neɣ d إرضاء الله. بينما المسيحية هي مبادرة من الله. Allah, netta d-yuckan yawi-d yat lmubadara, yesker yat lxuṭṭa, yeɛni nekkni ur da fell-aɣ illa bla s-tt-neqbel. Ntub, neqbel lxuṭṭa-yan. Fa mayd as nḥiy uqli nɛic ḥayat lmasiḥiya, yeɛni nɛic ḥayat mkelli s ira Sidi Ṛebbi, maci s nakka kra n ddin, maci tadayyun. Maci tadayyun, wala maci ḥetta ddin, yeɛni acku ddin dima, yeɛni yucka-d ɣ ddayn, yeɛni muqabil. Yeɛni ur igi s a nesrus nekkni leɛmal-nneɣ, lḥasanat-nneɣ ɣ lbanka ar aɣ-ttmun bac ɣ tesga-ina gis nfejjij. Uhu, ḥaca, Ṛebbi leɛmal-nneɣ yessen-iten ur bbin walu, leɛmal mkelli s nnan gan yat nnatija. Fa mayd f ttnaḥya ladyan ar tterkazen f leɛmal, بينما المسيحية كحياة, yeɛni tga luslub lli s ixeṣṣa nɛic, lɛibada tga yat tɣawsa lli s nettwaṣal d Sidi Ṛebbi, yat tɣawsa lli ɣef aɣ isawal lektab, mas d is tga lmuhim, tga yat tɣawsa yessuhman bezzaf ɣ lɛalaqa-nneɣ d Sidi Ṛebbi. Mac is tufit iɣ tfessert uggar, mamnek s ttyuskir lɛibada-yan? Mamnek s ttɛbaden imasiḥiyen? Ɣ lɛibada, ɣ mkelli s nna ɣ liman lmasiḥi, هي تعتبر يعني عبادة بالروح والحق. Acku ɣ laya, matalan, ɣ Yuḥenna 4, laya 23, 24, nsfel di laya. Walayenni rad sul tack yat luqt a s-tt-igan d ɣilad nit, willi gis ttɛbaden s tteḥqiq rad ttɛbaden Baba Ṛebbi s ṛṛuḥ d lḥeqq, acku zund ɣwid a s-isiggil Baba ad t-ttɛbaden. Ṛebbi iga ṛṛuḥ, willi t-ttɛbaden ṛṛuḥ d lḥeqq a s fell-asen illa ad t-ttɛbaden. فإذا الآية da ɣ-tettini بأنه بما أن أولا Ṛebbi iga ṛṛuḥ, yeɛni fa ḥetta nekkni ixeṣṣ-aɣ ad t-nettɛbad s ṛṛuḥ d lḥeqq. Yeɛni ɣemkad, yeɛni yeqṣed gis بأنه mas d lɛibada lmasiḥiya, ixeṣṣ ad teg ɛibada, yeɛni تعتمد f ṛṛuḥ, yeɛni acku ṛṛuḥ netta igan yan lɛunṣur lli yettaṣalen d Ṛebbi, uqli d-uckiɣ ad ttɛbadeɣ, d-uckiɣ ad ttẓallaɣ i Sidi Ṛebbi, yeɛni ixeṣṣ ad amneɣ mas d ṛṛuḥ netta yettwaṣalen d Ṛebbi. Yeɛni, amma بالنسبة lḥeqq neɣ d ɣ laya da ɣ Ṛumya, yemken ad nɣer laya tantat ɣid ar terkaz, yeɛni Bulus ṛṛasul ɣid yenna-k mas d, yeɛni ar itqeddam ar k-ittini برأفة الله, yeɛni قدموا أجسادكم ذبيحة حية. Yenna-k من عبادتكم العقلية. Yeɛni lɛibada-nnun maci ɣir tga ṛṛuḥ, walakin ḥetta lɛaql. Fa lɛaql, yeɛni nettɛbad Sidi Ṛebbi acku iga ṛṛuḥ, ولكن في نفس الوقت nettɛbad Sidi Ṛebbi acku s-is iga kulli lmaɛrifa, d illa das kulli lɛilm, fa ḥetta nekkni fkiɣ ddaka, fkiɣ lɛaql lli s imken dis nettwaṣel, fa ra nettwaṣel Sidi Ṛebbi tta s lɛaql, yeɛni maci ɣir s ṛṛuḥ, وإنما s lɛaql. Ra nsfel di laya-yad ɣ Ṛumya 12, yeɛni من الآية 1 ar laya 3, yeɛni ra ɣ-isweḍḍeḥ, yeɛni mas d lɛibada neɣ is ixeṣṣ ad teg ɛibada lɛaqliya, fa ra nsfel di laya-yad. Ar giwen ttḍalabex ay aytma, f ssibt n ṛṛeḥmt n Ṛebbi ad as-tefkem ixfawen-nnun zun d tiɣersi yeddren iɣusen lli f irḍa, ɣemkad ay iliqen a sers tɛbadem. Ad ur tgem zun d ayt ddunit-ad, walayenni gat wiyaḍ tesbadlem iswingimen-nnun, fa ad tissanem aylli ira Ṛebbi, ad t-igan d aylli iṣlaḥen, irḍu fell-as, ig wad ikemmlen. F ssibt n nnɛemt lli ifka Ṛebbi, ar ttuṣṣuɣ kraygat yan gitun. An ur ig ixef-nnes ɣilli ur ilkem, walayenni a iswingim s leɛqel-nnes, s unck lli as-ifka Ṛebbi n liman. Idan a gma, yeɛni lɛibada lmasiḥiya nenna llant snat tɣawsiwin, iga-t lɛibada ar ttegga tin ṛṛuḥ, yeɛni lweqt lli nenna nettwaṣal d Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ, d mayad ixeṣṣ-aɣ zwar bac ad t-nefhem, yeɛni ixeṣṣ zwar ad nlal talalit tis snat, yeɛni ɣemkelli s-yenna Sidi Ṛebbi i Yuḥenna, i Niqudimus ɣ Linǧil n Yuḥenna, lliɣ d as-ifteɣ-d yiḍelli, yenna-yas, mas d, yeɛni, ixeṣṣ-ak ad tlal talalit ljdid. Fa talalit tis snat, talalit tamaynut, talalit ljdid, lwilada ljadida, tga taɣawsa yessuhemman, la ɣ-ittaǧǧan bac fiɛlan ad nettɛbad Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ, bac ad t-nefhem. La, yeɛni, ur nini ad t-nefhem kulci, walakin ad t-nefhem lfahm ma yakfi bac ad nettɛbad Sidi Ṛebbi. Fa idan, yeɛni, nenna tella lɛibada ṛṛuḥ, lɛibada s lɛaql, walakin ad ur nettu yat lqaḍiya yaḍnin tga muhimma jiddan, wa hiya lɛibada, ɣemkelli s-nnas lɛamaliya, lɛibada s ufus. Yeɛni, acku ɣemkelli Bulus ṛṛasul, yeɛni, ɣ Afasus, ar isawal akked tin s taẓallit, ixeṣṣ dima tzikizem taẓallit, yeɛni, dima tẓallam, ay weqt, yeɛni, ixeṣṣ ad testamerrem taẓallit fi kulli weqt, yeɛni, iqṣed deg-s ḥetta ɣemkad, yeɛni, mas d nekkni, yeɛni, uslub lḥayat, neɣ lḥayat lmasiḥiya, ixeṣṣ dima gis tili tẓallit, ixeṣṣ dima gis yili yan ttawaṣul maɛa Ṛebbi, yeɛni, ḥetta ɣ lɛamal-inu. Yeɛni, lɛamal iga, yeɛni, taɣawsa igan lɛibada, yeɛni, ixeṣṣ ad tesker ɣ-s litqan, tesker tiɣawsiwin, mamnek s ad tqerrab uggar, dadun, dɣi diɣ nwurri matalan s lweqt lli d-yucka yan urgaz ira, iseqsa Lmasiḥ, yeɛni, tijṛuba-nnes, riɣ ad issaneɣ mamnek s ara d-wurteɣ tageldit, yeɛni, n Ṛebbi, n lḥayat labadiya. Fa Lmasiḥ ijaweb-as-d, lweqt lli as-yenna ixeṣṣ-ak ad tḥubbeḍ Ṛebbi kullu ttma-wul-nnek, d ttma lɛaql-nnek, d ttma lfikr-nnek, yenna-yas tḥubbut aǧǧar-nnek zun d agayu-nnek. Fa ɣid isers-as, yenna-yas, acku, yeɛni, lɛibada lmasiḥiya, yeɛni, tella gis snat lwaṣiyat, yeɛni, lwaṣiya lula, yeɛni, an tuḥibb, hiya lɛibada, yeɛni, ad nini lɛibada lmasiḥiya, s ugayen s kulci. Yeɛni, ad nini, wa huwa an tuḥibb الرب إلهك. Lweqt lli tḥubbit من كل فكرك وفهمك وقلبك وقدرتك. Fa lweqt lli tfehmt Ṛebbi, lweqt lli, yeɛni, tḥubbit Ṛebbi s mayad, tack-d, yeɛni, ccerṭ wis sin, lwaṣiya tis snat, أن تحب قريبك كنفسك, ad tḥubbit aytma-k yaḍn. Aylli trit i ugayu-nnek. Fa lweqt lli teskert s maya, hati ki tuɛtabar aṣlan, yeɛni, ɣid ara k-tqeddam zud akin hati snat lwaṣaya d yellan ɣ dar Sidi Ṛebbi. Ɣi kan fiɛlan ar teskert s lxaṭer n Ṛebbi, acku ɣemkad igan fiɛlan lweqt lli tzeggi s aylli ira Sidi Ṛebbi, diga zund lɛibada, acku lweqt lli iseqsa urgaz n Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, ijaweb-as s ɣemka, yenna-yas, ijaweb-as ɣwan, yenna-yas, manwa igan aǧǧar-inu a Sidi? Waxxa, mezyan tuṣṣit-iyi tennit-i ɣemka, iyih, mayad ar s skerɣ, walakin is imken-iyi tcerḥet manwa igan aǧǧar-inu, Lmasiḥ yessen adli netta aṣlan ccexṣ lli yezga ad t-ijerreb. Fa lektab ar iɛemmal acku Lmasiḥ yesfa ulawen, yeɛni yessen ma igan lhadaf n ccexṣ-an, fa iɣ imken ad nsfeld i lmeqṭaɛ-ad, waxxa imeqqur s imi i lqiṣṣa-yad n Ssamiri ṣṣaliḥ, menbeɛd neftu bac ad gis nasi mayad lli igan muhim, wa huwa mas d, yeɛni, العبادة لا تقتصر فقط كعبادة روحية، ولكن عبادة روحية وعبادة عقلية وعبادة أيضًا عملية. Yeɛni, d ixeṣṣ ad d-aneɣ yili nekkni ka imumen, ad d-aneɣ yili tawazun gar kraḍ-ad. Yeɛni, maca ad fkeɣ nekk ɣir ljanib ṛṛuḥi, ttuɣ ad sxedmeɣ lɛaql. Yeɛni, ṣafi, yeɛni, akud ara d-ftuɣ, ati, yeɛni, ur igiɣ mkad ira Sidi Ṛebbi. Neɣ d ad dduɣ ad nniɣ ad tɛebbadeɣ nekk ɣir s lɛaql, rekzeɣ ɣir f lmanṭiq, lɛaql, ttuɣ yat lɛalaqa. Acku Sidi Ṛebbi, lweqt lli ixleq, yeɛni, ttuɣ ṛṛuḥ, acku Ṛebbi iga ɛalaqat, yeɛni, ira lɛalaqat. Fa lɛalaqat ara gis nettwaṣal ɣir من خلال ṛṛuḥ. Neɣ d ad nniɣ ad dduɣ ad hemleɣ laɛmal lijtimaɛiya, neɣ d laɛmal bac ad tsaɛadeɣ medden yaḍ, neɣ d ad tɛawaneɣ medden yaḍ. Tanta igan ccuruṭ n lɛibada. Fa ra nsfeld i lmeqṭaɛ-ad, lqiṣṣa n Ssamiri ṣṣaliḥ, menbeɛd nwerri-d nkemmel-t illa din, f lqiṣṣa ɣ Luqa 10, nsfeld i lqiṣṣa. S ira uselmad-an n ccṛeɛ ad d-isbayen is dars lḥeqq, inna-yas i Yasuɛ: Ma igan aǧǧar-inu? Iwajeb-d Yasuɛ, inna-yas: Yan wass, iggez-d yan urgaz ɣ Urucalim, yamẓ aɣaras-nnes s temdint n Ariḥa. Imil iḍreɣ ger ifassen n imexxaren. Kksen-as aylli yelsa, ssyagasen-t, flen-t f iggi n lmut. Yawi-d uɣaras-an yan unebdad, ismuqel gis, yanef-as, ikk tasga-yan. Ɣemkan d yan ɣ ufus n ayt Lawi, izri-d ula netta n ɣin, ismuqel gis, yanef-as, ikk tasga-yan. Walayenni, yan ussamira immudda ikk-d aɣaras-an, Ismuqel gis iḥennu bahra gis. Imma-tt-in dars, yasi-d imik n zzit d unzir, ig-ten-it iggasen ɣ walli, yassen-t, yal-t ig-t f lebhimt-nnes, yawi-t s yan luṭil, iṭhellu gis. Zik ṣṣbaḥ, lliɣ ra iddu, yasi-d 2 idinaren, ifk-ten i bab n luṭil, inna-yas: "Hatin, thella gis, unck nna fell-as tessufit, fkex-ak-t iɣ d-uḍiɣ. Menwa s-tennit ɣ kraḍ-ad iga aǧar n walli iḍerren ɣ ger ifassen n imxaren?" Isawel-d inna-yas: "Walli gis iḥennan." Inna-yas Yasuɛ: "Awa zayd ula kiyyi sker ɣemkan." Idan a gma, ɣemkelli nessfel di lqiṣṣa n Ssamiri ɣ Luqa 10, yeɛni mas-d, yeɛni yenna-k Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, yeɛni lweqt lli isawel, ijaweb i urgaz-ad lli t-iseqsan, inna-yas, lliɣ as-inna ma rad skreɣ bac ad kkuseɣ tudert idumen, inna-yas ma yettyuran ɣ ccṛeɛ, yeɛni ijaweb-as Lmasiḥ, inna-yas ma yettyuran ɣ ccṛeɛ, yaf-it-in fiɛlan netta yessen, inna-yas illa fell-ak ad tḥubbut Sidi Ṛebbi lli igan baba-k, s tma n wul-nnek, d tma n nniyt-nnek, d tma n lǧehd-nnek, d tma n yiswingim-nnek, tḥubbut aǧar-nnek zun d ixef-nnek. Fa ɣid ɣemkelli s-nenna, yeɛni inna-yas-d fiɛlan lwaṣiyya lli illan ɣ lektab, d ɣemkelli bac fiɛlan iɣ trit ad tewret tudert idumen, tudert idumen ɣid neqṣad gis ad tili d Ṛebbi. Lmasiḥ ɣid inna-yas iyyih tuẓant, inna-yas sker s mayad s-nni teddert. Walakin wan yessamer Ṛṛasul ɣ ssual-nnes, inna-yas walakin riɣ ad issaneɣ ma igan aǧar-inu. Fa lweqt lli as-d-ijaweb Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, ijaweb-as s lqiṣṣa-yad, inna-yas bi'annahu mas d-istin ikka urgaz yuki-d ɣ Urucalim. Fa lweqt lli d-yuki ɣ Urucalim yumẓ aɣaras bac iftu s temdint n Ariḥa, ɣid iḍer ɣ ifassen n imxaren, yeɛni ɛerḍen-as imakren d imxaren, kksen-as kulci tiɣawsiwin lli dars illan, lliɣ tflen ɣ ger tudert d lmut. Yeɛni illa ɣ yat lḥala snhabbaren-t, yeɛni irfufen. Walakin ma ɣa netɛejjab, huwa lakin yiwi-d uɣaras yan unebdad, anebdad, yeɛni anebdad n ddin, iyyih. Ismuqel gis, walakin ma isker unebdad-an. Fa ɣid, yeɛni, mi kra anebdad ar ismuqul iz lɛibada, tga ɣir lɛibada, yeɛni, ṛṛuḥiya neɣ d lɛibada ɣir lɛeqliya rubbama, walakin ɣid ma isker ismuqel gis yanef-as, ikka-t-as gayan. Yeɛni, ha, ifel ɣ ljanib lli s-nenna. Yeɛni, ur ɣid telli sul, yeɛni, terkiz f lɛamaliya. Ɣemkan d yan yaḍnin, illa ɣ ufus n Ayt Lawi. Yeɛni, ḥetta netta, yeɛni, tiga yuɛtabar yahudi, yessen lektab, illa ɣ ufus n Ayt Lawi, walakin lweqt lli d-izri, ismuqel gis ḥetta netta, yanef-as i usga yaḍn. Yeɛni, flen-t. Flen-t ɣ ger tudert d lmut, ɛiwaḍ ad t-ɛetqen. Walayenni, yan Usamira, iɣ nenna yan Usamira ɣid neɣ d Usamira, Samira tekka-tt-in tga zun diɣ tnit ḍidd n medden ɣ Lyahud neɣ d Urucalim. Fa Samira tga lɛadu. Ur nḥemmel. Ur nḥemmel nnger-asen. Walakin, lweqt lli yemmut ikka-d aɣaras, ismuqel. Yaf-it-in lweqt lli t-in-yufa uɣaras iḥenna gis. Fa ha cuf, yeɛni leḥnant, wan waxxa iga ɛadu, yeɛni asmuqel mas d Ayt Samira, yeɛni d Ayt Lyahudiya, neɣ d Lyahud ɣ Urucalim isgan leɛda, walakin netta iḥenna gis, imma-tt-in s dars, yeɛni lweqt lli as kulci idhen-t s zzit, iḥawel bac yeɛni as-icafa ɣ lejruḥ-an, as-yaws bac ad ɣaya, men beɛd yawi-t s luṭil. Yeɛni yawi-t s leblaṣ, ma ɣa gis ithellu, fa ixelleṣ fell-as mayan, ixelleṣ fell-as kulci latɛab d-yuṣub uluṭil, inna-yas hta msers. Fa ɣid Lmasiḥ iɛawed yurri-d, yeɛni ḥid-aɣ-d lqiṣṣa. Lqiṣṣa iɛawed iseqsa-d argaz-an, inna-yas manwa s-tennit ɣ kraḍ-ad ay igan aǧar? Yeɛni manwa s-tennit fiɛlan ay igan aǧar lmeɛqul? Neɣ d walli igan aǧar n walli iḍerren ɣ ger ifassen n imxaren. Acku aǧar ur t-igi ɣir bnadem lli izedɣen ɣ tama, walakin aǧar iga-t ay cexṣ. Yeɛni, xtad lbuɛd-ad ixṣ ad t-nissen, ay cexṣ mahma yakun, sawa dinu, yeɛni ddin-nnes, wala lxalfiya-nnes, wala lɛirq-nnes, yeɛni kenna ira yegta-t ixṣ ad teɛtaber is iga aǧar-inu, ixṣ ad teɛtaber is iga gma. Fa nnuqṭa-yad. Fa lweqt lli t-iseqsa Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ, inna-yas Yasuɛ, awa, lweqt lli as-ijaweb netta, inna-yas ɣwanna t-igan, yeɛni Usamira, yeɛni, lli gis ithellan, inna-yas awa zayd ula kiyyi sker ɣemkan. Fa nnuqṭa ɣid iga-tt, yeɛni lweqt lli nettini bac ad netɛbad Sidi Ṛebbi, yeɛni maci ɣir s ṛṛuḥ wala s lɛaql, walakin ḥetta s lɛamal, ḥetta d medden lli yemken kan ad ten-nesmuqul is gan lɛada. Acku aṣlan musṭalaḥ lɛadu wa nniga musṭalaḥ ɣalaṭ, acku nessen ya lɛadu, ya lɛadu wa yellan. Ya lɛadu wa yellan, iga-t Iblis. Fa Iblis ad netta fiɛlan ara ɣ-itteẓraɛ, ara iskakal lmacakil ger-aɣ d ufgan yaḍn, imi nekkni kulci aṣlan ad lliɣ laṣel, ati nga aytmaten, yeɛni nga kulci yan nga aytmaten. Gma-tneɣ Anir, lɛibada. Iye. Ɣ kraḍt ljawanib-ad-nnes lli tbedert. Iye. Is tga ḍaruriya neɣ d uhuy? Ih a gma, لأن lɛibada ɣ liman lmasiḥi tga ضروري جدا. Acku nettat من خلال lɛibada neẓḍar ad netwaṣel d Sidi Ṛebbi. Neẓḍar ad nessen lirada n Ṛebbi, neẓḍar, d aṣlan Sidi Ṛebbi ixleq-aɣ bac ad t-netmejjad, bac ad t-netɛbad. Fa lɛibada tga taɣawsa yessuhemman bezzaf ɣ liman lmasiḥi, da ara ɣ-nesqerrab i Sidi Ṛebbi, da ara ɣ-tajja da ɣ-tili lweḥda ger-aɣ d aytmaten-nneɣ yaḍnin, d من خلال-nnes, yeɛni ɣ laya ɣ Mezmur 145, 11, 12, نعلن مجد الله. Yeɛni نعلن مجد الله, yeɛni mayad igan أيضا ɣ lɛibada ɛlac lliɣ tga ضروري, d ɛlac lliɣ ixeṣṣ ad tt-nesker, fa nesfeld i layat 11, 12 ɣ Mezmur 145. Ar sawalen f tmuɣra n tgeldit-nnek, ar addren adwas-nnun iggutn. Ad mlen adwas-nnun i tarwa n Adam, mlen-asen aklalu n tmuɣra n tgeldit-nnek. Izd a gma-tneɣ Anir, lɛibada-yad dars ṭuqus, acku zud iɣ tennit ɣ kra lɛaqaid yaḍni, neɣ kra limanat yaḍnin, ar ntaf mas d, ar dars ttinin kra n ṭuqus, ar tent-skaren, kra n tmyurin llan dars. Is tella lemselt-ad ɣ lmasiḥiya neɣ d uhuy? Ih a gma, بالنسبة للعبادة، أولا بعدا akken lmerjiɛ-nneɣ dima iga-t lektab, ar ntaf yeɛni ḥetta lkanisa tamezwarut kan tin ar ttmun ar ttɛbaden Sidi Ṛebbi. Fa lɛibada yemken ad teg عبادة جماعية، yemken ad teg عبادة فردية. بالنسبة لطقوس nsawel f kra n tɣawsiwin, snat tɣawsiwin ssuhmant bezzaf, iga-t العشاء الرباني, d iga-t lmeɛmudiya. Walakin, yeɛni, الأمور lli ganin muhimma, yeɛni, iga-ten ɣ lɛibada, ṣṣala. Ẓḍarɣ ad ẓẓalleɣ weḥd-i amkelli s-nna, ẓḍarɣ ad ẓẓalleɣ d midden yaḍnin, ɣ tamunt. Ttaranim ra tsebbeḥ Sidi Ṛebbi, yeɛni, luqt lli nna ttaranim ra ttinin imurigen. Imurigen. Ttinin musiqa. Yeɛni, ɣ Mezmur 150 ara yesweḍḍeḥ, mas d fiɛlan, yeɛni, ḥetta l'alat lmusiqiya yessekcem tuget l'alat lmusiqiya bac iɣ icreḥ, iɣ inna mas d fiɛlan Sidi Ṛebbi, isir ad t-netɛbad, ḥetta yeɛni, lɛaqel-nneɣ, ṛṛuḥ-nneɣ, lɛaṭifa-nneɣ, lɛamal, ad t-netmejjad s ay taɣawsa, fa ɣid aɣ tucka ḥetta lqaḍiya n lmusiqa neẓḍar s as-netɛbad Sidi Ṛebbi. Luqt lli nna lmusiqa, yeɛni, ɣid ur gis ad nettqṣad amareg ɛadi, walakin amareg ad nini ad nettemdaḥ Sidi Ṛebbi, ad netmejjad Sidi Ṛebbi. Fa, yeɛni, mayad, ur llint kra n ṭuqus muɛayyana, walakin llant kra n lumur lli skaren medden ɣilad ɣ lkanisa, amkelli s-nna ṣṣala, ttesbiḥ, ttaranim, d tta'ammul matalan, neɣ ad sawlen f kra lmawḍuɛ, men beɛd ẓẓallen. Yeɛni kulci mayad iga taɣawsa lli s ixeṣṣ ad tili ɣ ay mejmuɛa, neɣ d ay kanisa. Gma-tneɣ Anir, ar k-bahra nesnimɣur, ar k-nesnimmir f session-a lli ɣ-tefkit ɣ tseddit n ɣassad. Tanemmirt a gma Sifaw. Aytma d yessetma, ɣassad nsawel f lɛibada, d mamnek as ra nakmur i Sidi Ṛebbi. Ad nmuqqar-nneɣ tiklit yaḍnin ɣ tseddit lli d-ikkan lguddam d lmawḍuɛ yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt, lli ɣ nttaws i imumen afad ad issan ma s umen d ma f umen. Ad ken-ibarek Ṛebbi.